Hästi paned, hästi paned.
No nii, andke abi, kuidas peaks sõitma. Siinä. Just. Me räägime lõikumisest praegu. Aga mis sina suure Ekvelin ütled, et kas siin võis olla lõikumine markeeritud või... Absoluutselt peaks see olema. No, mina arvan, et võiks olla. Mitte ainult markeeritud, vaid füüsiline. Jätkub ratta tee. Kuidas ma muidu maanta ametisse lähen? Siis ei viisakas. Viisakas.